الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъее бицине бокьун буго исламалъул рукнабаздасан рукнулъун жибги бугеб, нилъеца, нилъеда ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго цӀобалдалъун нилъее кьураб боцӀи-малалдасан закат бахъиялъул. Гьебги, гьеб закат бахъиги, гьеб кӀудияб кӀвар бугеб иш буго исламалда жаниба. Гьебги жиб Къуръаналдаги 30 аяталда рехсей гьабураб, гьелъул 27 аят жинда какил, исламалъул хӀубилъун бугеб, какалда хадуб жиб хурхинги гьабун бачӀараб, гьедигӀан кӀудияб кӀвар бугеб жо буго гьеб нилъеца исламалда жаниба закат бахъи. Нилъеда тӀад гьабун буго БетӀергьан Аллагьасда, нилъее ТӀадегӀан Аллагьасда кьураб жоялдасан закат бахъи. Гьеб закат бахъиги жакъа къоялъа нилъеда ракӀалда ккезе бегьуларо. Нилъ гьадин нечарехъан тун рукӀиналъа нилъеда хӀал гьабул гьечӀо, хӀакъикъаталда исламалда жаниба жив закат кьоларев чиясда хӀал гьабун бахъулеб буго гьесухъ гьеб. ХӀалги гьабун, жакъа къоялъ нилъехъа хӀал гьабун гьеб бахъулеб гьечӀин абун, нилъер закат нилъеца тӀаса-маса хурхулелъун рукӀине бегьуларо. ХӀал гьабунани бахъулеб букӀун, гьабичӀунани нилъер тӀадкъараб фарз нилъ тӀобалареллъун ругонани, нилъер хӀал щиб букӀинеб? Исламалъул закат кьоларев чиясдехун гьелъул бугеб нилъее хӀинкъи кьеги, гьаб дуниялалъул рокъобги нилъее бугеб хехаб гӀазабги нилъеда бихьула, нилъеда лъазеги лъала нилъер гӀемер ТӀадегӀан Аллагьасда нилъехъе гьаб хӀалбихьиялъе кьун букӀун гӀарац. Щивав чияс хал гьабураб мехалъ жибаб заманалъ цо-цо замана чиясухъе бечелъи кьун букӀуна. Нилъеца пикру гьабизе ккараб жо буго, нилъер боцӀи хвеялдалъун, нилъер гьеб бикъиялдалъун, нилъер гьеб тӀагӀиналдалъун, гӀи боцӀи бугонани гьеб бацӀаца кваналдалъун, цоги жо ккеялдалъун, гьеб хвей-къокъ хӀасил гьеб боцӀи-мал нилъее Аллагьас кьураб гьеб хвеялдалъун нилъеца пикру гьабизе ккола, нилъеца закаталда тӀадчӀей гьабулеб бугищ абун. Гьелда хурхунги букӀуна гьеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «من آتاه الله مالا فلم يؤد زكاته مثل له يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان». Щив чи вугониги ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго цӀобалдалъун чиясухъе боцӀи кьурав, жинца гьеб боцӀиялдасан жинца гьеб закатги бахъичӀев, гьеб боцӀи гьесие бихьизе гьабулеб буго, гьесие гьеб боцӀи бихьизабулеб къиямасеб къоялъа борохьалъул мисалалда, жиндие кӀиго бетӀерги бугеб. Гьеб борохьи гьесда тӀад жемун букӀунеб, гьеб кӀиго бетӀер бугеб борохьи гьесул габуралда жемунги букӀунеб, ثم يأخذ, цинги гьелъие жиндир кӀияб гьесул чанахъ кӀиябго кквезеги кколеб, цинги гьеб борохьалъ гьесдеги абулеб: «أنا مالك», дун дур боцӀи буго, «أنا خزينتك», дун дур хазина буго. Нилъее абулеб буго, нилъее боцӀи кьунги букӀун, нилъеца гьеб бахъичӀунани, нилъее къиямасеб къоялъ бугеб гӀазаб гьеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее бицараб. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Къуръаналъул аят цӀалулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Воре, ракӀалде ккогела, ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀобалдалъун жидее боцӀи кьурал чагӀазе, гьезие гьеб, жидеца гьеб боцӀи кьурал чагӀазе жал гьеб боцӀиялъ бахиллъизеги бахиллъарал, жидее гьеб лъикӀаб бугин, ворела, ракӀалде ккоге. Бал, гьелдаса босун, هو شر لهم, гьеб гьезие квешаб бугила, къиямасеб къоялъа жодоца бахиллъараб, жодоца къарунлъараб жо гьезда къиямасеб къоялъа габуралда базеги бугила. Нилъеда, хириял диналъул вацал, гьаб закагӀат бицине щивав чиясда нилъ кантӀизаризе тӀадаб буго. Гьаб боцӀиги нилъее жакъа къоялъ кьун букӀиналъа, нилъеда лъаларо метер гьаб къагӀидалъ нилъер гъоб, нилъеца бицараб къагӀидалъа фасадлъун хвезе рес бугеблъун букӀуна. Жакъа бечедалги метер мискинав вахъунги нилъеда жакъа къоялъ бихьулги буго. КигӀан кӀудияб боцӀи бугони, жиндир гьеб баччун бахъунар боцӀи бугониги, гьев чиги мискинлъарав бихьулебги буго жакъа къоялда жаниба. Гьелъул хӀакъалъулъги нилъее Къуръаналда бачӀараб къисаги буго, Суратул Къаламалда жаниба. Цо чи вукӀун вуго, жинца жиндирго ахалдасан гъоб пихъ бакӀаризе заман щвараб мехалъа, жинца мискинзабиги ракӀарун, гъолдасан бутӀа кьолеб букӀун вуго мискинзабазе. Щибаб соналъ гъоса бакӀарулеб бугеб мехалъ жиндирго пихъ, мискинзабиги ракӀарун, гьугъу къагӀидалъ бикьулеб гъосул гӀадат букӀун буго гьадинаб. Гьанже гьав чи хвараб мехалъа гьасул нахъе хутӀарал лъабавго васалса милълъи гьабула гъоб ахалда, гьасул инсул букӀараб ахалда. Цинги гьал лъабалго жодое бокьула гьазие гъол мискинзабазе кьечӀогон жидецаго гъоб бакӀаризе. Гьазул хӀукму ккола гъодинаб лъабалго вацасул, жидеги дагьлъул бугин абун, нижеца гъози кьунани жидеги дагьлъул бугин абун, гъодинан къарумлъиялъа гъоза ракӀалда ккола цо хӀилла, жидецаго бакӀарун гъол рачӀиндел, гъоб бакӀарун къвалъ рачӀинги рачӀун мискинзабазе рачӀун кьолеб букӀалъулха, гъоб бакӀаризги бакӀарун гъодинан жидего тезе. Гьалцинги гьаза ракӀалда букӀуна гьанже гъоб метер бакӀарулеб къоялъа радал инеги ун, балъго, гӀадамасдаги лъачӀого гъобги ун бакӀаризин абун къотӀи букӀуна. Гъодин радал рахъинги рахъун ахалде щвараб мехалъа щиб жоха гьазда батулеб? Гьезда гьеб жидерго хур батула, жодода хӀатта ракӀалдецин ккола гьаб жидер хур гурин абун, кинабго бихбихьизабун, гъутӀби хвезарун, тӀад Аллагьасул рахъалъан балагьги рещтӀун, гьезда гьеб хун батула кинабго хур, гьеб пихъги кинабго хун батула, гъутӀбицин хун ратула. Гьеб мехалъа гьаз тавбуги гьабун, гьал Аллагьасде руссуна. Гьеб мехалъ абулеб буго: «كذلك العذاب», гьединаб буго гьеб Аллагьасул дуниялда бугеб гӀазаб, «ولعذاب الآخرة أكبر», ахираталда бугеб гӀазабги гьезие кӀудиябги, жеги кӀудиябги буго. Гьаб дуниялда бугеб жо буго, гъози боцӀи босун тана, ахираталда гьезие гьелдасги кӀудияб гӀазаб буго гьелъухъа. Гьел тавбуги гьабула, гьел руссинеги руссуна гьеб бакӀалда. Гьединго гьеб нилъеца ракӀалде ккезе бегьуларо, ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие боцӀи кьурав чиясда гьеб жо гьезие лъикӀаб жо бугин абунха, мискинзабазе буго гъолъул пайда, мискинзабазе, факъирзабазе гуребги, гъоб микьабго синфал жал кколел гӀадамазе гуребги, цӀикӀкӀарабси пайда кьолев чиясе жиндиего буго. Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها». Дуца абейила, МухӀаммад, خذ, дуца босейила, من أموالهم, гьезул боцӀиялдасан, صدقة, садакъа, ай закат дуца гьезул боцӀиялдасан босейила, гьез жедерго нафсал рацӀцӀад гьаризе рукӀин гьеб садакъа кьеялдалъун, закат кьеялдалъун, илдаса бичӀчӀунеб жо буго, нилъеца, нилъеда тӀадаб закат кьеялдалъун нилъерго нафсал рацӀцӀад гьарулел рукӀуна. Гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «من أدى زكاة ماله فقد ذهب عنه شره». Щив чи вугонаниги, жинца жиндир боцӀиялъул закат кьурав, гьев чи кколила, гьев чи вуго, гьеб боцӀиялъул букӀараб гьесие букӀин букӀараб квешлъи, гьесда тӀаса нахъ унел гьеб жо, квешлъиха нилъее гъоб балагь рещтӀинги, гъоб нилъее, нилъер гъоб боцӀи хвейги, гьеб жо тӀаса унила щив чи вугонаниги жинца закат кьурав чиясул. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, жакъа нилъеда бихьула нилъ бусурбабазул хӀукуматал гьечӀелъиялъа нилъеда тӀаде лъун ругел налогал. Щивав рес кьурав чиясдаги, рес кьечӀев чиясдаги лъала кинаб къагӀидалъе налогал нилъехъ рахъун ругелалги. Рукъалъул букӀа, машиналъул букӀа, дуй хайир щолеб букӀа, щолареб букӀа, хал гьабуларо, дур бизнес бугищ, дур гьелда тӀасан бахъула. Дуц цо рагьараб жо бугищ, дур гьелда тӀасан налоглъун бахъула. БахъичӀогун толаро, рорчӀиз бакӀги гьечӀо. Гьедин гьеб бахъун букӀиналъа, нилъеца гьеб кьезги кьола, кӀалъайги букӀунаро. Амма гьаниб цо щаклъи бачӀун гьалда кколищин абун, закагӀатин абун жинде Аллагьас гъобщинаб ризкъи кьучияса бугищин абун нух балагьул букӀуна гьечӀонани, гъодин цо щаклъиялъул бакӀалъе, жинца гьаб бугонани закагӀатлъун букӀина, гьечӀонани гьалъул садакъа букӀинин абун, кумек букӀинин абун, мискин-факъирасе гъолъул кумек букӀинин абун, нилъеда ракӀал кколеб гьечӀо. Нилъеца хӀал гьабунани, шаргӀалъ нилъее данде кколареб жиб гьукъараб жоги нилъеца кӀалъачӀого кьезеги кьола, амма нилъее гьаб исламияб хӀукумат гьечӀелъиялъа, нилъехъа гьеб бахъулеб гьечӀелъиялъа, жакъа мискинзаби руго жидее кваназе квенги гьечӀел, жакъа къоялъ нилъ щиб кваналали лъаларгун ругел мехалъа, цебелъун кваназ квен гьечӀел бусурбаби руго. Нилъее цӀикӀкӀун кьун бугин абун, цӀикӀкӀун кьурал счётги гьабун, нилъ закагӀатал рахъулеллъун рукӀине ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьаб ишалъул, исламалъул рукнабасан рукнулъун бугеб жиб закагӀаталъул кӀвар бугеллъун гьареги. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ киналго кантӀизе гьареги, гьанж гӀемерисеб букӀуна гьаб гӀарцул, гьаб хӀалтӀизабул кагъат гӀарацалда закагӀат кӀалъиялъул. Гьаб заманалъе гӀемерисел лъабабго мазгьабалда гӀалимзабаз абулеб буго, имам АхӀмадил мазгьабалда хутӀун, гьаб гӀарцул, кагътил гӀарцул закагӀаталдаги закагӀат кӀалъилин абун, гьечӀонани гъов, нилъеца хӀалтӀизабулебщинаб жо гьаб гӀарацги бугин, гъолъул мискин-факъиразе ва гьел гурезеги гъолъие щолеб, гъол жодее щвезе букӀараб щвечӀогун хутӀун ругин абун жакъа къоялъ кагъат гӀарац хӀалтӀизабиялъа. Гьединлъидал гьеб нилъехъе кьун бугеб Аллагьас гьаб кагъат, кагътил гӀарцудалъунги нилъ рукӀине бегьуларо, нух балагьулеллъун гьав цо гӀалимчияс абун бугин бахъизе кколарин абун гъоб кквечӀогун, мухӀканлъиялъе букӀун нилъеца бахъулебги ккун кьунани цӀакъ дагьаб жо буго нилъеца кьолеб жоги. Нилъее кьун бугеб жоялъулги хал гьабун, нилъеца кьезе бугеб жо дагьаб жо буго. 100 000 гъурущ нилъее кьеялдасан нилъеца 2500 гъурущ буго, гьеб жо цӀакъ дагьаб жо буго. Гьелдалъун нилъее рацӀцӀалъиги буго, гьелдалъун нилъее боцӀи-мал цӀуниги буго, гьелъул нилъее ризкъи гӀатӀилъиялъе сабаблъунги буго нилъеца гьаниб хӀадисаздаги Къуръаналъул аяталги рачарал жоялъул хал гьабун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ гьеб закагӀат ккун чӀолеллъун, гьелдасан къарумал ккун гьаругеги, нилъ кантӀизе гьареги щивав чи, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее закагӀат кьолеллъун рукӀине. Гьеб кири нилъее ажру босулеллъун нилъги рукӀине, нилъее гьаб дуниялдаги ахираталдаги гьеб кьечӀолъиялдалъун гӀазаб щолеллъунги рукӀинчӀого рукӀине. Гьединго буго нилъер гьаб Рамазан моцӀги ахиралде гӀагарлъулеб буго. Гьаб четвергалъа бакъанкъа рахиналъул бачӀана букӀин бугеб. Рузман къо, гӀидалъул къоги бачӀин бугин абун бахӀун бачӀана районный имамас нилъер Исмолат хӀажица. Гьединан рузман къоялъ нилъ, рузман сордоялъа нилъ рахуна хабалалде, нилъерго халкъ хваразе зияратги гьабила. Гьеб кӀалбиччалъ бихьулеб жоялъулги жеги такрарлъун гьабун абила. КӀиго рузман цебе ккун нилъеда Исмолат хӀажицаги абун букӀана, гьеб цоцаз мекъ бичӀчӀун буго. ГӀисин лъимал рохизе гьарун, гьезие зарал кколареб жо босила, нилъерго лъималазде бикьулеб жо босила. Жакъа къоялъ нилъерго лъималазе бикьулареб жо нилъеца чияр лъималазеги кьезе бегьиларо. Гьел гӀемерисел хӀанчи нилъеца рикьулел жалги руго, нилъеца пикруги гьабичӀун босула багьалъул хал гьабун. Багьалъул хал гьабун гъоб босичӀогун, кинаб гьитӀинаб бугонаниги, чиясе лъимадуй зарал кколареб жо кьей лъикӀаб буго. Щай гъолъул заралги ккун, лъимал больницал ккезе рес буго, чехь унтизе рес буго, чанго батӀиял гьел гурел унтаби рукӀинги, нилъеда бихьула гьеб, нилъеца кванал бугеб жоялъул химия гъорлъ букӀиналъ нилъее гӀемерисел унтаби жакъа къоялъ загьирлъулел рукӀин. Гьединлъидал, гьел рикьулел жал лъимал рохизарулеб гьеб гӀидги буго нилъер, рачӀарал киналго рохун, рохалил къоги букӀун, вачӀарав чи нахъги чӀваларо. Лъимал рохизеги гьарила, гьелдалъун нилъеца зарал кколеб, нилъеца абунха гъол ратӀи-ратӀиял чипсалин абун рукӀуна, вообще учузал чипсин абун гъолъ расги жоги гьечӀеб химия букӀуна, роллтоналин рукӀуна, гъорищин жал рикьичӀун, жиндие зарал кколарел жал рикьила гьуинлъиялдаса. ЧӀахӀиязеги ва мекъ бичӀчӀун бугин абула нилъер цебесеб сонабацги, гьатӀолаго Дагъистаналдаги, киналго бусурбабазул хӀал цо хӀалалъ букӀине нилъеца гьабун буго, Дагъистан нилъер тӀад ругез гьабун буго бихьизе, гьеб гӀидалъул къо цоцазе тӀаде гъоркье ун, цоцазе баркун, кӀалъаралъан, гьугъудинаб гӀид букӀине, чӀахӀиял чагӀи тӀад гъоркь ун, кӀалъасанго баркун, жо кьезан къватӀир рахъун чӀун, гьугъу цо рекъечӀеб, берцин гьечӀеб жо буго, кӀал къабул матигин абула, кӀалъа вахъун чӀола. Сураб жо гьечӀищ, хириял диналъул вацал, нилъ жакъа сонабаца нилъее гӀакълуги кьун буго, кӀодолъиги буго. Жаниреги лъугьана, баркизеги баркана, кӀалъаралъай гьабуна, ахӀвал-хӀал цӀехана, мадугьаллъиялдеги тӀаде гъоркь хьвадана. Гъоб жо боси, гьанчи садакъа гьукъул чагӀи рукӀунаро, амма гӀадлу бихьин гьабизе гьукъун гьечӀо. Кинавниги чиясда жакъа нилъер гьаб гӀидалъул къо праздник, нилъее къурбанлъун бугеб гӀид, нилъеца цониги нилъер гьоркьов вугев мискинчияс ракӀалде кколеб бугонани, вагь, босиз ккола гӀарцалги, гьариз ккола налъабиги, гьеб налъиги буго, хӀатта жив шагьидлъун чи хванани, гьев чӀагоги гьавун хванани, жеги чӀагоги гьавун хвананани, гьесда тӀад налъиги букӀун, гьебги бецӀичӀеб гьев чийила, гьесие гьелъул гӀакъуба-гӀазаб букӀинила. Чанго нухалъ шагьидлъунги вахъинавун, чӀаго гьавун хвезавун гьугъудин къагӀидалъ вугонаниги, гьесие гъоб гӀазаблъун буго. Алжаналъув лъугьинарин буго гъоб налъи бецӀичӀого. ГьедагӀанги кӀудияб жо буго. Жакъа къоялъ нилъеда бихьулаги буго, тӀибитӀун буго гьеб налъи гьабиги, гьелъул кӀвар гьечӀелъиги бихьул буго, кьезе ракӀал гьечӀелъиги бихьул буго, кьен жив, гъолъул бетӀергьан вачӀараб мехалъ, гьоркьоблъи холебги буго, ва дун тӀибитӀараб къойщин бугин абун. Чиясе кумек гьабиялдаса нилъ нахъе чӀвалел руго бусурбаби. Гьедин жо ккечӀого букӀине, цо гӀаги чияс гьоркьоб ккечӀого букӀине, кинабго чиясе гьеб жо рохалил къолъун гӀидлъун гьебги букӀине гьабулеб жо буго, вачӀарав чиясе квен цебе лъезе кӀоларгун вукӀин ватиларо, гьедагӀанги гьабун, квен-тӀехги лъун тӀад гъоркь хьвадун, гьел рикьун жал росул ругонани, чӀахӀиял чагӀазе чанго батӀи-батӀиял росул руго. ЭсемалхӀажи цӀалул жалсан, гъол хири-хириял кофеяби росизанила, наскаби росин абунин абулеб буго, абичӀо гьединан. ЧӀахӀиял чагӀи рачӀунги рачӀун, тӀад гъоркьги рачӀун баркин абулеб буго, гьел росул жалги жалго те, гьеб садакъа бокьараб къоялги гьале жакъа къоялги руго, гьел нужецаго гьаризукьа садакъабиги, гьаре жакъго гьаре, гьеб гӀаммаб гӀидалъул къоялъа цо хӀалалъ бачин маслахӀатлъун бихьун буго. Гъов чиясдаги жинца гъоб нилъее гӀидлъун бугеб къо, гъоб рохалил къолъун гьечӀлъи рекӀелъ рехулеб буго, щай гъос налъи гьабиз кколеб буго, кавукъ къаялде кколеб буго, живго цоги рахъалъ иналде кколеб буго, щай гъосул рес гьечӀлъиялъа, жакъа нилъеда рес букӀун, нилъеда гъоб гӀорцӀарасда вакъарав вихьуларев гӀадин, нилъеда гъоб лъаларо. Гьединлъидал нилъеда абураб хӀалалъ нилъеца гьеб бачанани нилъее лъикӀаб буго. Гьединго кӀалбиччалъул гӀидалъулги нилъеца сахӀал рахъиялъул, нилъер мазгьабалда рекъон нилъеца бахъизе нилъее буго гӀемерисеб бетӀербахъи гьабулеб жо, гьебги нилъер жакъа къоялде щвезегӀан бихьизабураб буго ролъ. Гьеб ролъул 2 килограммги 400 граммги буго бихьизе гьабураб цо чиясдасан бахъизе тӀадаб. Гьеб гурин абун чияс ракӀалде кколеб бугонани, гьеб ролъги гӀанкъазе кьун гӀодоб бан гьадинаб къимат гьабичӀун букӀунин абун чияс абилароха, гьанчи хирияб буго рис, плов, рис буго. Гъоб бахъин тӀад гьабиларо, амма бокьарав чиясда гъобалъун бахъизеги бегьила, 2 килограммги 400 граммги бокьарав чияс гъобалъун бахъизеги бегьила. Гьединго цоги лъазабиялги руго. Жакъа нилъер Новочертахъалда, килалъе гьаниб аскӀоб бугеб Новочертахъалда районный ифтар буго. Нилъеца гьениб гӀахьаллъи гьабун, нилъ гьенир ахӀунги руго киналго. Щивав чи нилъеца гьеб мажлис хӀисабалде бачунги буго, хадуб ифтар цадахъ киналго кӀусизе кӀусун кваназелъунги бугеб, гьедин мажлис гьаб Рамазан моцӀалъ гьабулеб районный ифтарги буго, нилъ киналго гьенир ахӀунги руго. 6 тӀубан тӀасан бащдаб сагӀат индал байбихьи букӀин буго гъолъул. 6-ялда гӀадин къватӀир рахъун, 6 тӀубалдел къватӀир рахъананани, лъугьа-рещел хӀалалъе, 6-ялъун лъугьа-рещел хӀалалъ къватӀир рахъанани, лъугьа-рещел мажлисал рачӀине, нилъее гӀахьаллъи гьабизе лъикӀаб буго. Гьединго нилъер Гумбет районалдаги метер МелъелтӀа росулъ магӀарухъа буго, гьебго ифтарги жал шагьидзаби ракӀалде щвезабиялъул нияталда гьабулеб ифтар буго, гьенереги ахӀулел руго нилъ, гьениб гӀахьаллъи гьабейин абун Гумбет районалъул имам Шамил ХӀажицаги абун ахӀун бачӀана, гьениб гӀахьаллъи гьабейила, хӀалкӀараса рачӀинеги бокьилин абун, гьениб магӀарухъ букӀин буго гьеб, гьелъулги рес бугев чияс гьениб гӀахьаллъи гьабе. Гьединго гьанир цо кӀиго чиясаги жидееги хъизаналъеги лъималазе жо дугӀа гьабейин абун бачӀун буго. Гьеб гуребги нилъее жакъа къоялъ нилъеца машкӀидалъе букӀа, мадрасалъе букӀа, мухъалъе букӀа, гьаб машкӀид сверухъ букӀа, жакъа нилъее гьениба, нилъеда бихьулаго краскаби рахун машкӀидги къачӀана къватӀисан руччабаца гьениба, цӀакъ бухӀараб къоги букӀана, бакъ бухӀараб къо букӀана, гьеб къоялъ рачӀинги рачӀун, гьез гьеб кӀудияб хӀалтӀиги гьабуна, гьезиеги кӀудияб баркала кири буго. Гьениб гьеб босизеги босун, цо чӀужугӀаданалъа садакъадай жиндицаго киналго краскабиги росун, чияр ккезе течӀогун гьебги тӀубана, гьелъиеги, иншаллагь, дугӀа гьабизе буго. Гьел киналго нилъер дугӀабиги тӀадкъарал чагӀазе, машкӀид къубаялъе, мухъалъе, мадрасалъе кумек гьабурал чагӀазе дугӀаги гьабизе буго.